Titiang saking kelompok Pelung ingin mempresentasikan aturan atau orti atau perintah. Nggih, indayang kita jargon sedikit ya. Kelompok Pelung. Pelung kadi lila. Wah, sedalam. Pelung. Nggih, asapunika niki jargonnya. Mari kita mulai. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng tiang Gék Dia. Titiang Gék Charlie. Matemu ring acara Ugrati Pelung. Titiang jagi nyarengin ida dané pamiarsa, kirang langkung 5 menit ring acara Ugrati Pelung. Galahé mangkin, rahina Buda sasih Karo pinanggal 7 Agustus 2024, ring Banjar Sengseng, Désa Sungseng, Kecamatan Ngeseng. Kawéntenan pawiwahan sané unik tur luih gati, sané viral kadi mangkin tur ngranayang pisagané iri. Ring Désa Sungseng puniki kasorot antuk acara unik. Kawéntenan timpal-timpal pengantin rauh antuk. Wénten nganggén busana seragam SD. Busana punika sané kasorot antuk kaunikannyané. Inggih, sampun wénten rekan Ugrati Pelung ring Banjar Sengseng. Inggih galah antuk Widya sampun katur. Inggih semeton pamiarsa Ugrati Pelung, titiang Widya, santukan titiang sampun ring acara pawiwahan Pan Petruk lan Mén Dapi. Inggih pamiarsa sareng sami, titiang nglanturang ring driki santukan berbincang-bincang sedikit nggih sareng pengantin baru tur keluarganya. Nggih, titiang ring driki sampun sareng Mén Koncréng. Om Swastiastu, Mén Koncréng. Dados tiang mataken nggih. Amun napi nika kira-kira biaya pernikahan pawiwahan Pan Petruk lan Mén Kabrét puniki, menapi mahal, napi geritang nika? Nggih, pawiwahan niki nénten ja pawiwahan sané luih. Nanging pawiwahan niki kakebarang antuk anggaran kira-kira 5,7745 miliar ribu. Mimih Déwa Ratu, nggih suksema, ternyata niki pawiwahan sané luih nggih. Nika ja ten ja gerit nggih. Karnané nika nggih suksema nggih, Mén Koncréng nggih suksema, suksema astungkara pawiwahan ring driki berjalan lancar nggih, suksema. Swastiastu. Yang wénten paspat bang Mén Kabrét ke. Yéning Mén Kabrét nikang, Mén Kabrét maksudné kita kabrét kan tadi. Ulang ya, ulang ya, ulang ya. Satu, dua, tiga. Mén Kabrét maksudné kita kabrét. Semangat. Ampun, nggih, niki wénten pasangan suami istri sané wow. Ya, lanjut niki ampun wénten timpal sareng Pan Petruk nggih. Yang jagi berbincang-bincang sedikit sareng, nggih, Bli, Bli, sira wastané? Yang Kak Gem, Bli Gem. Nggih, nggih, Bli Gem, suksema. Bli Gem, Bli Gem. Niki kira-kira napi kesan pesan Bli Gemé sareng wiwahan timpal Bli Gemé nika? Kesan dan kesan yang sangat wah ini, karena tiang sampun disambut dengan minuman Starbucks dan aksesoris yang lainnya, seperti tas Dior. Mimih Déwa Ratu, nggih, nggih. Ternyata niki pernikahan sané, wewiuhan sané mewah nggih, semeton nggih, pemirsa sareng sami. Niki tiang malih taken, malih siki, malih siki. Niki ada selingkang lakar tas, terus nganggé seragam SD, sapunapi niki? Tiang maksud sami niki, jadi kan pabrik nanti yang ada baju SD. Kan nika nggih, kan nggih. Main kabrek, Mas Sony. Kita kabrek kan. Ya, suksma atur titiang antuk pamiarsa sareng sami. Ampura, wénten kosakata titiangé sané amburadul, nggih. Tiang galah, titiang waliang antuk Gék Dian tur Gék Carlu. Suksma. Nggih, suksma antuk Widya, sampun mikianin orti ring pabuahan Pan Pétruk tur Méh Prabda. Inggih, pamiarsa sareng sami, wantah asapunika orti sané pinih untat tiang ring rahina mangkin. Titiang Gék Carle. Titiang Gék Dia. Inggih, suksma antuk uratian pamiarsa sareng sami. Titiang Titiang nunas sinampura. Inggih, suksma antuk uratiané, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.